Lección número 3 de este curso intensivo sobre las formas verbales del español. Vamos con los verbos regulares en IR. Tomamos como verbo modelo el verbo vivir. Ya sabemos que la V, o también llamada B corta, se pronuncia como B en español. Por eso decimos vivir y no vivir. Al final de estos ejercicios o de estas oraciones, con todos los tiempos verbales, te muestro al final las tablas de las formas verbales, para que puedas repasar con todas las personas las terminaciones de todos los tiempos verbales. Presente de indicativo. ¿Vives en España permanentemente? No, solo vivo allí unos meses al año. Perfecto de indicativo. ¿Has vivido en Buenos Aires alguna vez? No, nunca he vivido allí. Indefinido o perfecto simple. ¿No viviste un tiempo en Panamá? No, viví en Costa Rica, no en Panamá. Imperfecto de indicativo. ¿Vivías mejor antes o ahora? Antes vivía mejor, era más joven. Pluscuamperfecto de indicativo. ¿Habías vivido allí antes de casarte? Sí, había vivido allí varios años. Futuro simple. ¿Dónde vivirás cuando te jubiles? Creo que viviré en España, en el norte. Futuro compuesto o futuro perfecto. ¿Dónde no habrás vivido tú? Sí, habré vivido en 20 ciudades diferentes. Condicional simple. ¿Vivirías mejor en una casa más grande? No, viviría peor, me parece. Condicional compuesto. ¿Habrías vivido en China si hubieras podido? Habría vivido allí si me hubiera casado con una china. Presente de subjuntivo. ¿Tu padre prefiere que vivas cerca de él? Sí, de hecho, puede que viva cerca de él pronto. Perfecto del subjuntivo. ¿Ella no cree que hayas vivido en un barco? Según ella, es imposible que yo haya vivido en un barco. Imperfecto de subjuntivo.
¿No te pidió tu hermana que vivieras con ella? Sí, pero me pidió que viviera con ella solo un mes. Pluscuamperfecto de subjuntivo. ¿Habrías aprendido alemán si hubieras vivido en Austria? Si hubiera vivido allí más de un año, sí. Imperativo positivo. Vive tranquilo. Viva tranquilo. Vivid tranquilos. Vivan tranquilos. Imperativo negativo. No vivas a lo loco. No viva a lo loco. No viváis a lo loco. No vivan a lo loco. Infinitivo simple y compuesto. Vivir bien significa disfrutar mucho. Después de haber vivido en Nueva York un año, se trasladó a París. Gerundio simple y compuesto. No creo que ella siga viviendo en Sevilla. No me extraña que hables inglés habiendo vivido en Londres. Participio. Lo vivido durante la infancia no se olvida nunca. Voz pasiva. Experiencias así han sido vividas por muchas personas. Esos momentos fueron vividos con especial intensidad. Vivo, vives, vive, vivimos, vivís, viven. Viviré, vivirás, vivirá, viviremos, viviréis, vivirán. Viviría, vivirías, viviría, viviríamos, viviríais, vivirían. Viví, viviste, vivió. Vivimos, vivisteis, vivieron. Vivía, vivías, vivía, vivíamos, vivíais, vivían. Tiempos compuestos del indicativo. Has, ha, hemos, habéis, han vivido. Había, habías, había, habíamos, habíais, habían vivido. Habré, habrás, habrá, habremos, habréis, habrán vivido. Habría, habrías, habría, habríamos, habríais, habrían
vivido. Vamos con los 4 tiempos del subjuntivo. Viva, vivas, viva, vivamos, viváis, vivan. Viviera, vivieras, viviera, viviéramos, vivierais, vivieran. Para el imperfecto de subjuntivo hay una variante que se usa menos, pero se usa. Viviese, vivieses, viviese, viviésemos, vivieseis, viviesen. Haya, hayas, haya, hayamos, hayáis, hayan vivido. Hubiera, hubieras, hubiera, hubiéramos, hubierais, hubieran vivido. Y, lógicamente, hay una variante del pluscuamperfecto de subjuntivo porque usamos el imperfecto del verbo haber. Hubiese, hubieses, hubiese, hubiésemos, hubieseis, hubiesen vivido. En ese libro de ejercicios puedes encontrar oraciones para practicar todas las formas verbales. Y ahí están las lecciones donde encontrarás la teoría, cómo se usan los tiempos verbales, ejemplos concretos y también ejercicios. Todo en esas lecciones en vídeo. Seguimos trabajando juntos.